Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 19 khou rui lou e. Asai tuang episode hei mpeyna kha special sw e, kalam thu kandih kabam thuina khou International Women's Day hei meic guayna asai hei kumna observe swna, ntumei nunc ta chakhwang swloumei tuang tingmik swna meic guayna khou swlouna bammei khou tei aniu tuang Voices Unveiled khou ni asai hei nthuk nga khatni aniu khang taanv daihmei talouna bammei guest khat ta phungc guanglouna bam e. Kumna meic kaguayna ruina thayna bammei tuang the, mi khou hei katuang success swmei na rap makmei, katuang tak makmei tuang huayneymei, katuang resilience sw kanmei, khatni mikdui rui katuang sacrifices azuh rui na nunc kaguayna khou ni zauckauhmei azuh phungc guanglouna bammei khatni taw taw New Hope Ministry tuang president swna bammei aniu rui chakhwang swmei Mrs Apuiliu R Panmei ta meic kaguayna khang present swloumei tuang e. Kumna apei ta ni mpeyna kha thunc ku the, mi pu tuang interaction khou nunc ta ni chakhwang le kazauhna kumna riuloumei tuang e. Kummei thei, nai tuang pari hei kumna ravkai nuh khang ai rui ni salou kan e, kummei ki apei ruina ni kaikhunc tuang lam ni katinna kha background ta kasa kumna reyna salou pu. Atuang panty hei, atuang background hei kailang ni nuh ma, kulang ni nuh ma, samei ni thay mak ni. Ai hei kaling thu Changdaimei lu the. Changdaimei lu e, kumna ai Imphal khou lungc thau tuang the. Changdai khou alung mak khe, kummei ki, Imphal khou dai thau the. Atuang school kumei ni Imphal khou ku the. Kumna luai lana atian ami swmei hei, ai kumna Nagaland khou ngak lung tuang the. Panty khou ni, atuang background hei rak salou khou ni. Nagaland khou ai tingkum ruhna khat lungmei lungc khou, ami atian ami sw lana ai hei nganvna nunc puat nunc the, ganv padeih puatmei tei ni. Panguh puatmei lungc khou akhat thu mak kan the. Kumna kan ta padeih hei kumna bam tuang e, kum lungc khou kapu hei aram Riakluangmei pu the. Kapu ni, kazanc sana RK Ragaisin tw bammei ta meic guayna ni thay ni, kumna nei lungc e. Lungc na tingkum 52 lungc duanglou lana, kana nunc guay hei tina success swlou lana kamei 2021, December 26 nung dei katuang panty Ravguangc pam khou ta kan tuang the. Katuang background hei hei lai kum salou tuang ni. Mpeyna kha thunc ku the. Kumna, taw hei sa kanmei ta kumna, na nunc tuang success mei azuh hei ni kumna mathang mathang swna ni kumna ravkai ni the. Mi khou tei, personal swmei na apei khou thalou nimei ruina taw hei, meic guayna ruina apou ta ni kumna thay ngam mak bammei tuang the. Kumna, kamei ni taanv gaymei azuh ni kumna talou the. Taw na nunc kaguay hei ni successful swmei, aniu tuang society tuang, zau swna kumna phungc a, aniu diu gayna bam gay tuang the. Kummei tiki hei tuang success swmei nunc rak khou hei nang ban hei ni daina nai the ni, nang tuang contribution hei daina nai the. Kumna nang hei tuang, gaanv khang na khang kum sw ta kan khou ruina, nang tuang tanglou nimei ram the, nang ni ai ni kummei thu swlou ni ding e twmei kummei ta sacrifice swlou kan tuang ni, kumna nang ni personally kumna, nang rui tagutlou nimei ta tagutlou ni twmei ta ni kumna kasa salou pu. Tun swna ni. Atuang panty khou hei kummei atian ami swna ai kummei lungc the, kummei lungc khou, atuang lungning khou ai Ravguangc ta thay rap twmei tang ruina atuang panty khou ai kum kakhat ni. Ana nunc guay hei kumna Nagaland khou rauna puan tuang the. 11 years, tingkum ruhna khat lungc bammei lungc khou puan rap twmei alungning atuang decision hei, ai lungc bammei atuang ntumei khat swmei atuang panty khou, ai hei, hei tuang kaikhunc khou lungc bammei ai kasiamh ni twna lungning dinglou e. Heikumhmei ganv khou ai atuang ningting mak ge tiki tu kalummei khou rui ai atuang pam swna aphay pan swna kasiamh ni twna Ravguangc khou huayneymei tuang the. Ravguangc huayneyna ai kalum thau e. Atuang lungning khou ai Ravguangc ta thuanc ku e. Ravguangc ruina ai kakhat patmei guay Ravguangc rui tiilou tuang akhat ni. Kumna ai kandih ram khou lungc bammei apanty hei, aganv swmei rui ni officer na tu swmei tei kahaw da na ai ning pat tuang. Ning patna Ravguangc khou apou rau e. Tei tu hei ganv tu kamei ni officer sw mak ge. Ai ni secretary khou tan ta ni. Kapu ni commissioner tan ta ni kum ta kumna alungning rui tu kahawmei. Tiki tu ai Ravguangc khou tu huayney e ke, ai kum ta ngam pala ke. Tiki tu poulou puni, tei tu Ravguangc rui talou puni, alungning makum lungc bammei ganv khou. Kamei CEO nganvna ku tanglou e ni. Hei tuang lang tu luai khou, kumna alau nunc guay ta ai kasiamh thaumei ganv khou, atuang panty khou, ntau ganv hei ai atuang role tu akhang ai lungc mak khe. Ana nunc khang lungclou ni. Atuang kaikhunc aganv kaikhunc khou ai lungclou ni. Karim nam simei panty tisw lak ge. Ai Ravguangc ring bam e twmei ram akhat tu ai lungcdauhlou ni twmei atuang commitment akhat nai tuang the. Kumna ai kalum thau the, alau nunc ta kasiam thau e. Mpeyna mikdui kaina ni ai lung de. Kandih tuang society swna lung twmei thu ni. Kumna gandaihmeipu ta America bammei Daisuanglung twmeipu hei, kamei tingbu panguh khou rui Ravguangc khou ai nzianlou tuang e. Zipsung akhat khou, hei nampou hei maansei sw tei thu, nang lak pou khou tan ta ngam diu, bu panguh 5 months khou rui Ravguangc khou ai nzianna kalumlou the, kapu nai ban sung na kalumna makuat thau tuang the. Makuatna Ravguangc rui nzianlouna, Ravguangc ramzian khou rui kamei ta America khou bam a, tau senior pastor swna Miami Baptist Church, Indiana, USA khou kamei bam bam tuang the. Mei kana kathumh ni puan the. Ravguangc zauzian khou ai Ravguangc ta thuanc kuna bam e. O, baihmei ta ai neihloung mak ge. Ana mpouh rui Ravguangc tuang siam rui sw towmei ai success kakhat di the twmei alungning kazu zun ai Ravguangc ta thuanc kuna bam tuang e. Kumna second akhat rui nan taw e, ntumeipui Marcina Arpanmei. Kazanc kau e, heipui ta ni Ravguangc rui nzianlou e, alau khou ni kamei tuap tuap e. Ningting bai e. Kumna latrik cham thaumei ai kapu anei hei Shillong khou rana boarding lou thau de, class 2 khou nina aram khou lou mak khe, school nuh mak khe na ni, kumna ai kumna bam bam the. Kamei first rana kum guang tuang the. Mei BA nganvna, MA khou nganv gold medalist pang e geography khou. Mei kumna kamei MCS tha zau twmei ganv khou thuak tu pary kamei ni. Kumna MCS thauna kamei kum bam nina, kham khou tu kamei hei IAS ta confer sw the. Kumna taw tu commissioner, taw taxation khou kamei commissioner swna bam e, Marcina second pui di the ni, kamei kumna, taw kanac kanei the, pou khat lu khat. Taw US khou engineer swna bam e, kandaipu tei ni, alaupui ta medical line khou tatna gay bam e. Ravguangc zauzian khou rui the. Hei twna ai kalum twna rap mak ge, Ravguangc ni tiiloumei gift. Ravguangc tu neimei guay tiilou e. Suai mak ge twmei atuang panty khou na ai kumna, ai neih khan si sa mak ge, kin sei nangniw guang a sa bammei khang tei, Ravguangc rui taloumei tei, Ravguangc hym khang sa towmei khang tei thuanc ku e, nangniw twna thuanc ku de. Kumna kathumhmei khou rui na ntaw hei, nzianmei ana mpouh Nzaeng Hiamlung, taw MLA sw bammeipu tei, mei puan e, kamei alau khou rui na kamei ana nunc pang khou ni latpiumei na khat swna lungc guang e kamei e. Latrik chammei career akai thu, nang kala sa kani ntumei gaymei ta different nai bam cho, different mak khe. Ntumei ta kai ku twmei khat si akhou mak khe. Ntumei puni gaymei puni, Ravguangc ni tiiloumei na nunc e, Ravguangc khou phungc guang ni. Atuang machun the. Kaniw panty hei Ravguangc phungc guang ni, ningting rap mak ge, Ravguangc ta thayna, Ravguangc khou phungc guang ni tu atuang machunmei the. Hei phungc guangmei tu kum sw cho the. Lakhwan chang quiet time lam na rap mak khe. Sunday pum ai Ravguangc khou neina, atuang tu nimei zan nimei guay tei kaguayna ai kumna skip sw na, tingmik khat e kumna tingkum ruhna panguh hei ai Ravguangc khou khuay swna ai kalum e. Ana nunc tei nang ni tiilou ding e Ravguangc. Kaniw pumpiang tiilou the, kaniw lwncha gaymei tiilou e, suai ngaymei tiilou mak ge. Hei tei thu nang khou phungc guang ni twna ai kalum, ai ni kalum ta tuang e. Tingkum ruhna panguh lungc khou ai kalum ta bam ganv khou charynna Ravguangc rui na nsei tuang phi bammei taloumei tuang e. Kumna ai Ravguangc hym khang e, kalum hei twna rap mak ge, tiki Ravguangc tu ring bam bu e. Neimei guay Ravguangc ni tiilou e. Ravguangc khou ai nsinlouna bam tuang de. Nsinloumei ganv kumna talou e. Alau liangmeipui ta buan than guangliu na kumna sa e. Revival ganv khou puan tina kamei ni. Revival ganv khou puan na katan kapey rui na buan than guangliu puaklou e. Heipui tei ni kamei doctor training tat the, Nepal khou training tat the, PhD luai the. Luai dana kamei ta hospital daihmei ganv khou corporate hospital, Nepal khou daic liang hospital khou kamei rui na head of ICU head of twmei department kamei tana bammei. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu ni. Kalummei rui na thu rap mak ge, Ravguangc ramzian, Ravguangc rui thaylou bam e twmei ai Ravguangc ta thuanc kuna sei kumna salou tuang the ni. Mpeyna kha thuanc ku the, pey rui na ni meic guayna, thaymei thay makmei guayna khang ni sa than thik thingna kumna saloumei khang ta thuanc ku e. Kumna Ravguangc hymdaihmei ni sw kan diu, kumna taw na nunc tuang success sw bammei kaguayna khou kahu khou sa kammei kumna pui khat tuang tak makmei huayneylouna bammei pui khat tuang contribution hei ni daihna nai the. Kumna nthuk diang a sai International Women's Day khou ai ni kumna kalummei le kazauhna kum guangmei ganv khou kumna apei ta ning pat dat ra the kumna asei hei, asei khang, asei tuang tingmik kummei khou hei nang hei biu rapmei ni kummei tuang pui khat tuang gaymei tuang testimony hei meic guayna king cham khang the twmei machunmei naina kaimei khou tei kumna ravchuina racloumei ta thunc ku the. Kumna mathang kumna ta kai dat lou kho. Kumna tau alau khou rui lungc guangmei azuh ni kumna salou kan the. Kumna kitau thu kabam bam bai hei kumna India na ramhmei kandih kumna globe kumna lungc tam ma ta bam gay tuang ni the. Kum bam sini na kua khat na tu cham ma alau swna kumna makuat guangmei ganv khou ta tabui tuang value ramh gay thei, tabui tuang lat thu hei thu nang tabui bui ta sini muk nuh gi de na na nunc khou ni bui lat ta chamlou tu twmei tei ni tina kha sa thaulou ta pu. Thungc ku e. Ravguangc ta hymdatmei sw kan diu. Ai kumna reyliangmei khou ai Ravguangc khou ai pouloumei anak nunc nunc cham ai. Proverb kathumh tuang ta ai salou e. Nangniw lwmnuhmei nunc sw, lwmnuhmei khatni nzianmei nangniw guang riang khou katalou. Hei ta kum kani tei Ravguangc rui ni maansei ni pialou puni anak nunc khou ai kumna cham e. Reyliangmei khou Ravguangc kandih khatni nchumhmei ti pu, kummei ta ramh kaguayna tiilou puni tw bammei. Hei Ravguangc tiki akai lou ni the. Anak nunc nangniw hei nangniw lungning khou hylou tu. Nangniw lungning khou hei ta phung de tu. Hei kandih guay nangniw tuang sw puni de na. Ai kabangbi khou rui alau nunc khou ai kum sa tau tuang e. Hei latkaeng tei ntau nganvmei atow nunc khou ai sa da bam tuang the. Atow nunc lwmnuhmei khatni nzianmei nang guang riang khou alei o. Proverb hyloumei lat tei. Hei kum pu khou maansei rui ni pialou puni, Ravguangc rui ni pialou puni. Kum zaeng khou rui na nangniw hei ta nu de twna alau nunc khou salou. Ntau kaniw simpho phung ngam bam de. Ntau atow ganv ruh naimei ni kaniw khou ni ai hei de sa tan tan the. Kaniw tuang birthday tei hei tuang lat tei nangniw sa tu ningtow bam de, ningtow bam de pey na ni. Masaumei ai Ravguangc ta thungc ku. Okay. Mpeyna kha thunc ku the. Tau sa da kanmei tei kumna na nunc ta kumna chamchuina chamloumei, chamlou nimei ganv khou ni chamloumei khatni piuloumei kaguayna ta ni kaluaina thunc kulou ta nimei tuang e. Tau hei thu successful mei guayna sw ngam mak bam the kummei ki, mansei swna lungmei zaeng rui kaganv kaganv khou thu na nunc khou ni failures laatowmei azuh ni kumna nai bam kan de. Mi tuang ganv khou tei tabui thiak khou rui na nunc ta tina katiu thaulou ta tuang twmei tuang failures ganv khou ni tina hamna share lou po. Thungc ku e, mpeyna neilou e. Karak karak thu kaniw hei, kaniw tuang taanv bam khou rui ni kan kukmei ganv nai. Hei kukmei ganv khou kaniw hei, tau ho kandih dai tham sei lana rap kaduna bam se telephone ganv nai de, YouTube nai de. Mami le sei kum e tw bam ai kaniw sei, o lungning dai o, Ravguangc bam e. Kaniw ta kaniw lungning ti dai e. Nangniw hei kummei khou tei rui nangniw lungning dian dau riu. Ravguangc ta thuanc ku rey o, akhou pat bammei sei kummei akhou nai bammei tabui Ravguangc khou poulou tiu. Ram guayna kamei rui settle sw kan de. Aniu rui thu dianraumei kummei ariu bammei hei Ravguangc rui aniu tin chamlou tuang the. Nangniw ta makuatmei ganv khou tarinna ai kam amei dui keyna nangniw khang rui ai lungmei tuang the. Heikum tina ntau thu akhang Ravguangc rui paro akhang ti. Hei tei nangniw tei ni ntau thu ncham ni tei ni the. Twna ai kum kaniw khou bai sw e. Lungning dai o, neihlou, neihlouna Ravguangc ta thuanc ku ra the. Nang khou kummei guay ta maan kani de, atuang advice tei tei e. Ana nunc khou ni, kalana se ana pui, office piang guang a telephone sw e. Ai sei kumna interview la puni bo, alu kumna khang kalumlou the. As mami thuanc ku e, sa chuina sa o. Advice ti guang e tei Ravguangc tuang ramzian ni. Pui le na nunc kakhou nzianmei ntau nganvmei lung khou tun cham mak ge ke kum bang cham mak kum bang e. Ravguangc ta zian khui the dum ta kum salou ni. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna tau success laatowna bam khou, mi pu tuang changluan khou thu kukmei azuh ni kumna laatowna bam kan the, kummei zaeng ruina motherhood pui khat swna kumna pui liuna swna lungcguang khou tei rui tau thu tau na nunc azuh kumna howna ni kumna lungc a bam the. Mi tuang luan khou tei pui swna guangmei khou e nang ruina tau ningtow bammei na khou ni ta hei ganv tei na thu kung haklou kan ding e twmei kummei specific swmei incident kummei nai the ni kumna tin khatni kumna share swlou nu the swlou po. Mpeyna ai kung hakmei tuang ganv nai de. Panty khou ni. Tum thu thow khou kung bo tiki ta US ta bammei pu khou kung the. Kamei hei, kamei theology ta ni twna ning khe ke, anei rui ning tu, na rey liangmei. Puan par ngana pang khou rey liangmei tu Ravguangc khang de. Nthei reymei liangmei tei Ravguangc tin de twmei kakhanhmei ganv khou. katat tei kumna tam ma, kalum kalum ma, mei MA luai the. Kumna ganv khou nang ho theology tat ni the, bung tum ganv khou. Mpeyna kamei kalungning khou ngang e tu ngam makmei tuang ni, mpeyna kamei kum sw ai kai kak ma alungning kalum tuang e. Kumna ai kakhou kumna sa e. Abung le, kandih khou hei sakmei daihmei tabui tabui bam puni tiki, daic liangmei Ravguangc tuang siamruai swmei san gay liangmei ti de na khou e bai si tuang the. Kamei Delhi khou bam ma karup kariammei nunc kaniw roommate sw bammei nunc e, UPSC ta khang kaniw swna arrange sw bam tuang na kapammei nunc na gayna. Heikum bammei ganv khou ta, kanam kalungning hei ti nai tuang ni. Tabui puni ani, alau khou rui kumna Delhi bam da the. Ai tabui swna ani akhiam ni na mei ram the. Ai tu, hei ta akhang tu nuh mak khe. Abung nang khang ta thu, tingbu panguh khou rui Ravguangc kha hei selou tuang the. Hei Ravguangc ta ai kalum bam tuang hei, kumna nang sa e, master luai the. Thuanc ku the, hei Ravguangc kha ai selou ni the. Meic baih mang selou mak ge. Ravguangc kha nang ta damcloumei pu Ravguangc khou, nang tuang ningting ni ai selou ni the. Nang hei tu, delouna chulou tho na. Amikdui na khang na ai kalummei khang kamei mpeyna kamei kalungning khou kakhan e. O, apui le apu rui ningmei khou ai sw ni the. Ai ganv daihmei ning cho twna kamei ta laalou lana. Hei ganv khou tei mpeyna kung khang tuang de lu. Heikummei ganv khou tei kamei rui na nuhlou the, nuhlouna kamei America ta khang twna luai the, luaimei khang visa phang mak khe na se. Visa phang man Calcutta, Delhi, tabui tabui visa kumna kadop sw, kadop, tingkum kathumh khwan ni na. Heikummei ganv khou atuang panty khou, kamei ka tu latpiu ding na. Ai tabui bui puni Ravguangc tuang siamruai kasw ni ning the, kiau liangmei Ravguangc tuang siamruai sw ni kamei chulou ding the, tiki tu visa phang ngam mak khe. Tingkum kathumh khaeng tuang the. Kumna ai hei zimang zip chung ai zimang kalum kalum. Nang rui charynna talou ding e tiki, hei tabui tuang cho Ravguangc le, kum khou cho na kalum kalum de. Kamei kumna sa guang e. Apui le, Ravguangc tuang lat de kathaymei twmei US khou na rap mak ge cho. Korea khou ni tanu de, Japan khou ni tanu. Kabam mpeyna Ravguangc lat tu kabam guay ni khou tanu de. Ke US khou rui na katinna sina aniu rui nthukmei bam zaeng rui tani tuang de, ai anytime nuh di the na kamei kum sa pat ri na. Alungning neihlouna, o, kahei na e. Kalungning sing khou Ravguangc ta nzianna kamei tani the na ning bammei ganv. Hei ganv na tu ai tu ni tu mak ge, tu kum sa tu ni dam mak khe na alungning khou ni. Alungning kabiumei twmei ke akhang tu kabiu mak tuang, ana nunc khang ni. Mikdui kaina ai kumna kalum bam the, kumna neih khat kiu. Tingkum kathumh tang the Ravguangc le, ntau thu nang daulou la ge ni cho. Sw bammei atuang charai khang rap mak ge. Khatni maansei Ravguangc nang rui damcloumei tuang ningting e, nang lat tu kathay kandiu tiilou tuang the, kalummei ganv khou. Baro kai the hei nung tei. Bombay khou, kachai ga guang dinc kai bam tina si. Khoutei kaina kamei kakhat parap zat de kalungning khou. Ai Calcutta khou ni nuh mak khe, reject sw kai the, Delhi khou ni nuh mak khe, ntau tu last Bombay khou kai ni the, kai lana ai. Achai kai ni bammei khoutei bam lana ai, face sw ni the gu ra. Kamei, kumna kai rap, visa khou dianglou rap si. Bombay khou kai rap ni, kamei ni neihlou lang. Baro kai the ni ganv khou ta. Baro na minute ruh na pung e. Hei ganv khou tu, tabui telephone ram phou, mobile mei ge. Landline na khanai. Akai tu, senior officer ka tu landline na ning cho. Kamei suang kana, kring kring ai kalum ma. Gan ta dam mak khe, ai amik dui de luan na na. Mamei ganv khou telephone suang the, tabui cho bam the. As mami le, Ravguangc ta praise the Lord, Ravguangc ta thuanc ku khou, atuang visa pat the, na masai na. Kumna bak tu, ai tu lwm dam mak khe ne. Tu ai ryanrana, lungning bak bam ta ti neihlou ni khang ta na pu e. Alungning khou tina, neihloumei, phungc guang ni khang ta na. Sw bam ta ning thena, asa bam le gay the thuanc ku e. Nang ke visa ke phang ta, tu kum sa bam tu a. Ke kamei tuang phang chang he na. Mami le, kumna thuan na khang chakiu kai ta, DC office khou ngang tu. Atuang fax tei ni, lapa pani de, tei ngang lana zauna, Ravguangc ta thuanc ku de he, tuang sa pat ta. Hei ke, gay the, bam thuanc ku he, tu lou e ke. Alungning sing khou ta how mak san. Lungning de rana, bu tingkum kathumh. Khaeng twmei tu mei lungning neihlou pa mak bam tu na. Ke tu kum sa ra tu gay the twna. DC office ta ngang ngang lau na driver ta ndiulou the kai rap. Phey katuang visa ta how rap kamang khou tei ni. As, hallelujah, praise the Lord. Ravguangc ta thuanc ku. Neihlamei mikdui kai kamei sai dat mak khe. Tuang panty khou diandaulou kamei hei the. Amu dat mak khe apanty khou. Ana nunc zaeng khou ni babaihmei ta sw mak khe. Ai sw bammei kandih khou tuang thu rap mak ning cho, Ravguangc taanv kha. Sw khang atun naina sw bam ning cho. Hei khou rui kumna tuang thei diandaumei tu abiu e. Baihmei khou tu ai sw dat mak khe. Guangc zauzian khou rui ni. Mpeyna kha thuanc ku e mi hei. Dai hakmei tuang testimony se kumna, example gay hakmei sina ni kumna laalou nuh the. Tau alauna khou aniu kandih khou common sw hakmei tuang ni the. Aniu puipu nunc ruina, na nunc conscious sw mak khou ruina Ravguangc khang kat gutloumei tuang pri hei mpeyna kha aniu chu gay the. Kumna na nunc dai thau dammei ganv khou kamei rui kahawmei bai na kumna convince sw ngam mak nga kamei rui kahawmei tat kanmei azuh ni kumna naina bammei tuang luan khou. Kumlana tau context, pei kai tuang context khou ni salou de re tu tha officers kaikhunc swmei ganv khou. Kamei rui taanv ni nim ni taanv bam nuh ding e kummei tiki mi pu tuang commitment ta titanglou ni de twna. Apuipu tuang tak makmei tuang ravsuai khatni na rui latpiuloumei hei aniu kaguayna khang ni dai hakmei tuang testimony khatni lessons khat the twna kumna viewers mang khatni kumna salou da ni e. Tingkum kathumh khwan kaimei masters khat luaina khwan kaimei twmei hei kung hak ke twmei tei kumna laatowlou e aniu khang ramh khat kahawmei nai rap twmei ganv khou, tingmei khatna sini hapta khatna sini khwan kung hak nga bammei khou tei ni mi khou mei khang personally swna ni kumna hei mei khang feel sw hakmei nai e. Hei tuang patience ta mpeyna kha appreciate lou ni e. Kumna hei tuang patience paan ta rui the tau hei, Reverend Daisuak, Pastor Daisuak tu thei kandihmei guay kumna thayna bammei tuang the. Khatni arammei guay ni katuang pari ni mpeyna kha king nina ni katuang pari khou rui ni gaymei azuh kumna laatowna bammei tei khang sangloumei paan ruina mi tuang gaymei laatowna bam tuang ding e twmei tei kadai swna aniu chabuan nunc kaguayna khang ni the aniu ni mbuna khang a kam aniu rui tat gut nimei khou ta tat gut bam khang nai ding e twmei tei kumna salou da ni the. Mi khou mathangmei swna kumna than kailou da ni e. Kumna apei kaniw ruina pui swna na nunc ta makuat karena bammei ganv twna khang the. Kum bammei tuang ganv le na tau thu tauna howna thak datmei tuang period kum khou guangna bam tuang the. Kumna tingkummei ni gaysimei tuang span khou hei, hei dau tuang, nang tuang personal ra mak sini hei dau tuang pui nunc de na tau tau tuang pui alaumeimei nunc tuang ganv khou difference kasak naimei ta kumna kasak sa palou po. Mpeyna different nai de. Aniu ai pui swna swmei ganv khou tu ai meic rammei lang cham lak khe twna tau ganv ni tu pui nunc e. Kaniw nac nunc tei ningtow mak khe, kaniw kakhun nai twmei ningtow mak khe. Zauloumei ganv khou ni irang rui na tabui lulung khou huay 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 sandui ntaanv tuang the tabui yai guru tabui tabui kumna swna bam e. Aniu ganv khou tu hei tei tu ra mak khe lu. Akumhmei tei kandih katuang guay khou rui na kaniw hei duak patna kumhmei tei gaymei chaeng tan nu. Mi lungning kumna kakhatna kum tam ta office ta ngak ni kumna anac nunc tuang khang nang sa nunc ni sa e. Nang hu, nang nac nunc kapaeng thang rau na lou ngam mak nang zim nuh ding si nu, tu nuh ding si apammei na tan de na sa na. Ai arana alung kap e. O kaniw thay la mak the. Ai hei nunc leng cham nuh mak khe. Ai thu anac nunc ni kathay ting thay ni kandih lungc guangmei hei Ravguangc na maansei zwn dam kathay thay mak ai tu kumna Ravguangc khou phungc guang ni na anac nunc ta. Kaniw ningting ni phungc guang ni kaniw Ravguangc mei e twna Ravguangc khang sinlou ni de. Hei ri ngam mak san tu akhaeng ni de apammei nunc ni sa gayna office ta na kumna nui na kapaeng tu nui ka alungning tu khat nai ni akumna tan lungc guang tuang e. Man tau ganv ni tu hei tuang lungning tei mak khe. Kanac nai e twmei ningtow mak khe kapaeng ta rui ta irang na sw e akai kakhun tu kumna lungc bam tu Ravguangc rui kaipouc sw bam dai twmei tei mak khe. Tau pui nunc guay lungc guang bammei nunc guay kakhatlou ai mpeyna alungning kabiu de. Kumna thau thau kumhmei ni ai karara tei atuang church khou pui kariumei tuang ngai sw khou na cham cham ni kaniw tei organize swna nchamlou ni bi zaeng khou rui na ai kumna kau guangna karara seminar kum swna ai pui lam khou kalummei lam na ai kumna share sw. Arana ai laatowmei ta lou ni mak ge na. Mi rammei ni thay kan di twmei zauloumei bam mak khe kummei alau nunc tei ncham ning aniu kumna cha swna ai kumna sw sw e. Mpeyna alungning khou ai kabiu de. Maro bam khang ni nai de. Ai tu mpangmei pui ding e tiki tu Ravguangc na akhou kahilou e. Alungning khou ai ring bam san tu ai kalum malum ni pui liu nunc khang ni ai kalum e. Chabuan nunc khang ni ai ta kum kalum bam tuang e. Alau khou rui na chabuan nunc kasiamhloumei tu nsa di tina ni. Ai alau nunc guay de samei kaniw sam hei ganv khou tei sam saengmei phungc a chumei ganv nai na si. Chabuan nunc guay, kummei tei nganvna nuh mak ge. Alau nunc kha ai phutna sw mak ge, nap tumei ganv khou kalum, abu nunc, alu nunc, nangniw kummei tuang thiak rui sw ri de. Puan dai ni nangniw fashion mbu layna sw riu. Nangniw chumikmei tuang, nang ta how rap mak ganv khou, e Ravguangc mei e twmei how pat khang. Hei ta ai kumna nap tumei ganv khou de, na kumna chamlou e. Kaniw ni kumna piu ding e ni. Kumna Ravguangc zauzian khou ra kumna lung e. Ntau thu ntumei nunc ni gaymei sw, ntu, gaymei kum sw bammei tuang. Hei ta ai nuh mak khe twna ai sa. Ta atau nunc khou nganvna ntau ai mi advice tii bam tuang e. Chum the. Aniu tuang kandih khou mpeyna kha liberal sw kai kanmei tuang azuh kumna nai the. Mpeyna kha thuanc ku hei share swloumei ni. Kumna tau hei khou tei continue sw dammei swna aniu tuang kandih khou e tau, kasak ruina tumei nunc khang reservation nai ni de twna bam the. Kasak ruina tumei ni ganv ni equality khang kumna kasak rui fight swna bammei azuh nai e. Kummei tiki, apei khang swna thu tumei tuang pumtan kiu, pumtan ling kiu tabui tei cho twmei nang tuang experience rui kumna salou pu tumei nunc khang swna ni. Ntumei tuang pumtan hei ngaymei suang chambu tuang the lun ni. Aniu hei, ntumei bai ngaymei bai sw bammei tu mpangmei ri di the tu atu lou the. Ntumei khang kaploumei tuang ningting nai. Hei tuang ningting ta ni encourage swna kasiamh khang nai ni si. Ntumei tuang ningting e tu. Ntumei tu ram guayna kachakut de na si, twn nai na si. Hei tuang twn de aniu phu patna piu ni de na. Aniu tu ntumei de loukai, loukai ra tam tu ntumei nunc, asa ai tu ntumei de ngan tu de. Hei tin akai kakhun ta ai ti mak sw the atu. Ntumei nung nuh mak ge, ngaymei nuh mak ge, ntumei na nang tei sa o, nang nap gan khou pu hei tuang, ngaymei ni sw, nuh ta nangniw ncham o. Hei ti si, atuang kakhun tuang rule de a. Kakhun swna rule naimei kumna nai e twna. Ai kumna sa e. Kumna ai ni alungning ai ntumei de sa ni mak ge. Nchumhmei khou ta ai ni kumna sw ni twmei alungning nai. Ntumei de, kumna lat pang pang sa nuh mak khe ntumei tu. Bible rui hei ne, ngaymei rui sam zang king o twna sw na. Ke hei ti nuh mak ge. Nchumhmei khou tu twn naina, ntumei ni aniu sw ni de. Heikum pu khou Ravguangc hym ti dai ngam e. Ntumei nana thei kanei, thei kanei khou nai bammei tuang Ravguangc tuang ningting tiiloumei na sa sw ama ni na si. Heikum mak khang ta atuang lungning khou ai dingloumei tei, ai sei kum sa tuang. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna tau thu, meic guayna tau pey ra ni sa chuina salou kan the na, nunc guay rui na ni rav chap ta, rav ta thayna, latpiuna, kumna lungclou the twna, success swmei azuh ni salou kan the. Mei ki, typical swmei na kandihmei rui kakhatmei luan khatni kumna kathanlou ni e. Kalam thu tau sa kanmei khou tei, tumei kanei rui swna thu doctor khat nai the, IAS khat kumna naina bam the, tianmei swna ni kumna kanei lungc a, aniu community tuang zauc kauhmei zauc ni ni kumna phungc chuina phungc kalouna bam the, mi khang ta ni thuanc ku e. Mei ki tau gaanvmei swna bammei nai a, nkhat ruina pastor se, nkhat ruina MLA swna bam the. Kummei ta, Ravguangc taanv taanmei le na politician se thu aniu kandihmei mikzauc khou thu contradict swmei khat nai na ni. Kumna hei luan khou hei ni apei ni kumna kasa salou pu ni. Nang khang thu na twna khatna swna kumna zaucna bam khang the, kummei ki kanei tuang challenges tei ni kumna bai baina bam ni the, hei khou ni katina kha kumna share swlou pu. Pastor khang kalummei thi khou bai bam ni. Twm ta ni kandihmei guay ni kumna kasa kumna salou pu. Thuanc ku e. Nang sa bammei tuang lammei pey nang thukmei, kum kamei tuang the ni, kalingmei ta sa puni na. Kumna, akai hei, kaling tu, politics twmei tu, ai tu, apanty khou nuh makmei khat the de. Nuh makmei khat the. Kummei tiki tu, anac apu rui na politics gun ni ram tu, upai mak khe na hei. Ai bu khat dau kam mak kalum tuang de. Kamei kakhang permission tii mak ge. Kamei rui sa e, ai politics gun ni thena, samei ganv khou, kapu anei khat sw nuh mak ge. Nuh mak ge tu, ai thu alau khou na alungning ding tang the, mami le, papa le. Kumna ai nang, nanei khou sa ngam mak bam tuang, ntau tu ai sa pat pan thena, samei ganv khou kapu anei gay the. Nang khang permission tii nimei tu, anei bu khat kalum ni. Anei kalum tuang di de. Mphan khou Grace Mansion khou ta. Bu khat dau anei kalum ma Ravguangc huayney huayney mak kham khou. O, anac bam sini Ravguangc tuang ding e. Maansei katuang tuang talent Ravguangc tuang calling bai ning e. Ma Ravguangc rui nuhlou tuang khang ta, anei bu khat kalummei lungc khou, kalum kalai kan di anei kalum e, kalum kalai mak khe. Kamei ding tik ti bam tu, Ravguangc tuang the, nang anei rui puan patlou de Ravguangc tuang de. Ravguangc rui ning ta Ravguangc khou tii patlou ra kho twna, nzamlou tii patlou tuang the. Heikum bammei lungc khou, Kakhou kapu anei sam ta politics bam puni, tabui bam puni, Ravguangc kazauh mak tuang sa de. Ravguangc ta number one lou ni de. Ntaw aniu tuang kandih khou politics na Ravguangc ta theilou nina. Hu khou satuan bammei, saram bammei tabui tu, hei tu tu tingsaeng mak khe. Ravguangc kazauh ni de. Hei anei la the. Kumna kachai mung rui sa e. Ata ani lungning tidaina ni. Ai rui Bible puanna, sana, ai rui bammei pala de mami. Akaina rui practical swna ta bam tuang de. Ryanra ryanriumei nunc khang ta bam tuang de. Chaengpumh khang ta bam tuang de. Nam nam khou satang ngam makmei nunc khou tei kamei kandihmei phaan kamei sa bam tuang the. Hei Ravguangc tuang taanv tei lianmei de. Ana apu rui akhou kum sa na si. US kaniw tang thu, kaniw election sw nimei hei. Kaniw testimony zauna kaniw ta tiku tuang de. Vote maansei sw mak ge. Kamei kalingmei Ravguangc ta thay the twmei khou rui kumna kakhang ta kumna tiku tuang de. Katuang testimony ta nthan mak tei vote tii mak ge. US ta kum e. Akaina hei kalingmei tuang Ravguangc tuang siam rui the. Ravguangc tuang siam rui tw tei lungning daina nang ni neihlouna bam o. Akhou kum pana ani zu zuna akhou kumna sa bam tuang e. Kamei ni ntaw kamei hei tuang lungning ta nai bam e. Akhou ai politics bam se Ravguangc ata zayloumei ta ngam e. Kum tina ntaw Tipalungpu tei nuabe nuabe tw bammei na. Nang tu kumna tu na kamei Ravguangc ta ping. Kakhou nai na. Kalungning khou Ravguangc ke chang hulou ra. Tw tana kamei ntaw nganvmei lung Ravguangc rui nzianlou bam tuang e. Twmei ta ai kum tina salou ni. Mpeyna kha thuanc ku the. Politics ram the politicians twmei hei. Katuang term rui na thu, katuang taanv rui na thu, simei tuang ram ge kumit ke kahu nungc guanglou kanmei tei rui sw phuamloumei kasak naimei tei ni. Kumna aniu taw huayney tatmei kaikhunc khou rui kumna padatmei ganv khou mi kumhmei tuang aniu tuang public nunc khou ni the, kummei kalaimei ta ni kumna gay khit ke khitmei tei. Kadai swna aniu Christian tuang district khou ni lungc a bam e, kummei khou rui gaymei ta ni meic guay kapammei kaniw taanc cham mak bam guay ni phung padat ni khang the twmei tei ni kumna lwm gaymei tei. Khatni pui khat rui na khat ta kumna lwm ma. Khatni pui rui na, puipu rui na decisions ram ge tha kai ngam makmei ganv khou na rui na ni puipu tuang lung ryanramei tei thaylouna lung swmlouna bammei hei ni mi khang suang dai ranvmei kini nai pla khe twna kumna salou ni e. Apui thau khat rui kumna sa ra bammei nai e, Third John khou tei khang e. Ana nunc rui chumhmei chang ta bam e twmei chuna khang suang neihlamei mak ge twmei ta kumna ni khatni salou ra bam tei. Pei tuang pari king kaimei ganv khou mi pu tuang laka nganvmei khang kumna ning patmei tei ni sa bammei kumna kandih tuang luan khou thu bam cham makmei ganv gayna bam sini. Kamei kamei rui bammei bam khou ta chumhna gayna bam puni de twmei tuang lwmmei naimei zaeng rui na kumna zu zuna kumna bam ma bammei khang ta mpeyna kha thuanc ku the. Khatni sa tatna bam mak sini nang dang khou lungc guayna bam gaymei nang nam thaymei guay rui na ni nang tuang gaymei ta how patna bam kan the twmei tei kumna lwm gay the. Kumna sa hei, nai International Women's Day khou sa dammei zaeng rui na nai tuang interaction hei ni king a ni bam gay khang the, kumna pui alau swna taw rui pui tuang motherhood khou tat gutna bammei azuh ni lungc a bam gay khang the. Kummei zaeng rui na kaniw khang ni senior pui khat swmei swna ni advice tei kumna tiilou pu. Mpeyna thuanc ku e. Ai rui sa thay ta nuh mak ge ke Ravguangc ni zayloumei pang rui the. Aniu Ravguangc na swmei ti hei lwmlou e na, Bumaengh Nthanmei rui aniu khou lungcduangloumei di tu hei taanv kathay tha ngam mak ge. Kumna sei pui nunc lungc thau nimei nunc guay khou ai kumna salou ni e. Aniu ram thayna rui aniu ningting rui kasiamh ngam mak ge de, alau nunc tei de. Ki Ravguangc khou lwmloumei pui khat sw kani tu, lwmloumei nunc khou tu Ravguangc Bumaengh rui bam duanglou e. Hei Bumaengh tu rui na simei ti gaymei thayna Ravguangc zanc khou rui aniu pui liau nunc ni ne, na nunc ta nchamlou khou aniu lat rui lou e. Sa aching bam chani Ravguangc rui kazauh mak tu kathay thay ngam mak khe. Kumna sei pui azu, kumna sei ching ching azuh nai. Ningting tatmei pui azuh nai. Thaymei azuh nai e ke. Kandih tuang ningting na rui tu kathay thay ngam mak khe. Nchumhmei kha lungcliang ngam mak khe. Kau thangc guangmei, Ravguangc rui guangmei tuang ningting tei nai pwkhou, latkaeng khat sa pwkhou kalai the. Latkaeng khat Ravguangc khou tiigutlou pwkhou kalai e. Hei Ravguangc tuang hym khang e. Ravguangc na swmei a kum zaeng rui na, sei hei pui guay khou ai kumna salou ni e. Nzianmei pui guay, nangniw ningting tak bam puni nu, nangniw ningting Ravguangc khou tiigutlou. Nangniw ta nimei guay Ravguangc khou tinsinlou. Nangniw na nunc tei Ravguangc khou tiigutlou, nang tuang ni ning riu. Nang rui kasiamh thay twna ning diu. Ravguangc ni kasiamhlou puni, kakhou nsilou pw khou. Kamei rui talou nimei guay ta Ravguangc ni zaylou ni. Maansei hei tuang advice lou ni e, apanty khou na ai talou nimei thuk ta ai taanv tang mak ge. Kummei Ravguangc ni talou tuang de. Ari kahauna bam tina, Ravguangc ni kum nina de si twmei Ravguangc swlou tuang e. Kummei zaeng khou reyliangmei khou pui nunc guay Ravguangc ta thay ni lungc khou, Ravguangc ta pam sw khou, Ravguangc tuang phay kam khou ta aniu kam khou kum khou ngam makmei twmei mak khe. Aniu kakhun khou kungmei azu nai bammei guay ta Ravguangc ni tii kalailou e. Tuang zang bou bammei tini, nang lungning khou kap bammei tei Ravguangc ni tiigutlou khou kalai puni. Tuang zang bam kala lungning tatmei nang na nunc guay ting e, riam nganlou ngammei tu Ravguangc khou nai the. Atuang panty khou ni ani lungctow the. Hei Ravguangc zauzian khou ai, ai rui khat sina ai ta ngam, ai pang ningmei pui de tiki, kau thak bammeipu Ravguangc rui na zaylou pw khou hei guay kahym khangmei rui talou tuang e. Sai katina sini ai hei tuang latkaeng sa towmei ta, ai Ravguangc tani thuanc ku e. Nzianmei aniu tuang Voices Unveiled, Voice of Abel ni, hei tuang ministry sini thuanc ku e. Aniu chakhwang swna guangloumei ta mpeyna thuanc ku. Ravguangc khou ni si. Mpeyna kha thuanc ku the, mpey rui na ni. Kumna nang ta kachu tawmei hei aniu khang thu privilege sw hakmei kai hakmei ti the twmei ta ni kumna salou ni e. Akhang nga rap makmei kinglouna bam gaymei kaguayna khatni gangmei ta laa taw puni the twmei ta ni. Kumna nai lui kai zay ni khou khatna kha than haplou dat kham ni e. Taw New Hope Ministry khou taw president na bammei twna kumna saloumei khou ta, hei tuang ministry a tabui kumhmei si cho, tabui ta focus na bam cho twmei ministry lamna katitna kha kumna salou puni. Thuanc ku e, mpeyna Ravguangc rui thuanc ku e. New Hope Ministry twmei tu Ravguangc tuang latkaeng hei Great Commission nzan pat khang tu tuang the ni. Kumzana sa e akai tuang kum ruh nchui kumna New Hope Ministry naimei hei association Liangmei, Mpuimei, Nruangmei, Nzemei association guay kha, Ravguangc nzan khou kalummei le kazauna kumna, aniu tuang Great Commission Ravguangc rui aniu Ravguangc na swmei hei nang rana ai lwmlou thena dungc nuh mak khe. Nang lwmloumei ta mei ban nzan pat ro twmei tuang ministry the. Kum twna association guay khou mission tuang taanv taanv khou nungc sam ga aniu lungcsi the. Tukumna syan nai na tu puni e kum di tuna seed money khang a, lak khat lak nai lak khat na cha tu guay kumna zatlou tuang e. Hei rui na thingbang ling tho, tingthai ling tho, tingthai lung, kumla ling tho, champra ling tho, ling lana hei tuang syan gumei twna Ravguangc mission kan taanv tho twna nzan pat hei tuang ministry sw tuang e ni. Heikum lana ntaw aniu ministry hei, ntaw hei Barak zone khou ni takeina bam e. Taw Barak zone khou mission tuang house kasiamhlou lana hei tuang cha guay kan ta fishery pond lungcsi ramei tu syan na tiilou kan tei kaniw piu ngammei tu mak na. Kumna hei tuang khou zai khou khou pat kei thu, pat keina hei tuang zone patmei tu rui na mission tuang Ravguangc tuang taanv Great Commission taanv tu aniu tuang tukmei tuang theme ta hei the. Motto tu ni kum lana Lubang luang khou hei ntaw aniu tuang ministry kathai nthai bam e, Ravguangc rui thuanc ku e. Fishery pond swlou lana hei tuang fishery tuang khou tuang man tu rui na ntaw missionary ganv nei twmei kuay bam e. Lubang luang pastor tei ni hei tuang bam bam e kumna khat zai padeih pung hei tuang ministry tei nthukmei tu New Hope Ministry twmei kaba tu Ravguangc tuang gaychamv hei kabam guay tichu le kan diu twmei tuang ni the. Kum twna ntaw hei Lubang luang na aniu guang e March khou tak khang sw ta bam e. Khou zai tei khou dai hak the, kaina sw tu na pana hei ta sw tu ministry kha aniu khang rap mak ge. Ravguangc tuang guang kading ti dai kha hei tuang New Hope Ministry tuang nthukmei tuang purpose tu kapouc rui talou duna swloumei tei ai kumna ta continue sw kei dam the. Kapouc rui na church rek ta chat khang kamei seed money kailou the na. Ye church babaihmei tu success swna ni bam the. Kagaymei tu aniu lungcsi twmei thu sw amaan bam ni na mak khe. Kum zaeng kaina mei lungning kakhat ni aniu hei Ravguangc ring bammei ganv khou Ravguangc taanv taanv khou tei tu aniu lak lak ti pat ngammei kalummei le kazauna New Hope Ministry tuang tu Ravguangc tuang guang kadi kathan swna aniu Ravguangc tuang gaychamv hei kabam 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 sw ta ni the twmei tuang ministry the. Kumna Monday pum kai khou kalum bammei taw ni Monday pum aniu ravsuai rui na suina kabam khou aniu Zeliangrong kandih hei Ravguangc tuang gaychamv khang e buna lik patmei kadi tu aniu kai puni the aniu lulung e. Kum zaeng rui Ravguangc guang kandih khang huayneina ai laatowmei ganv khat kha alilou, ganv khat laatow alilou. Heikum tu khou rui na aniu tuang kandih hei Ravguangc tuang suaihiamna taw ni the twna ning a kum ni tu aniu hu tat pat dat ngam mak ganv chu ganv dai kai tha. Tat dat ngam mak sa ngam mak tu kaibangc khou guang kalum khou hei tuang bam hei. Ganv ruh chui lakhwan Monday pum guang a kalummei bam the. Aniu chaplain louna ni kumna kalum bam tuang e. Ravguangc zauzian khou rui takeina bam e, 26 tingkum ni kumna takeina bam e. Twmei ta highlight saloumei tuang e. Mpeyna kha thunc ku e. New Hope Ministry a aniu YouTube kaniw khou thu kumna sermon kaniw kasa kumna kingtow e. Kummei tiki ministry swna kumna aniu tuang area khou tat kaina bammei thu ai swna thu kumna thay haklou mak khe na ni, kumna sa sa thalou mak ni mpeyna thunc ku e. Kumna aniu kaling swna kumna sa kai tatmei ganv khou aniu Christian tuang ministry e tho naimei rana, aniu tuang fund kumna fund khang rui kummei rana re twna aniu kha criticize mei ni kumna kasak naina bam e. Mi khou tei mi pu tuang ministry ruina thu naimei lungc khou tei thu tiipatlou ni the twna kumna talouna bammei hei mpeyna kha gay hakmei. Khatni kandihmei khou kumna thayna bam de ki sa thanlou da ni e. Ta anei ruina ravkai kam ta success swmei pri azu kumna ravkai kan e. Kum tim thu nai twna tiipatna tigay bam tuang de twna ni ning bam e. Kummei tiki aniu lungning khou tiipat ni the twna kakhatlou mak san thu nai bam ni mak bam ni nai zat ni tu ramh mak ge. Lungning daina Ravguangc khang talou ni ding e twmei naimei zaeng ruina tiipatlouna bammei tuang de twmei ta ni kumna guayna khatni sa thanlou da ni e. Kumna mi tuang ministry ni mbuna daina ling kailoumei tuang kathay tei mbuna laatowmei ni sw kan ni tho twmei ta ni kumna salou ni the. Kumna pri hei kumna gay sina kumna ravkailou kan the, kumna luai kaimei swna salou nimei kinglouna bam gaymei khou puni kandihmei khou puni salou nimei nai tha pai kum salou ni e. Kandihmei nunc tu salou khang ta aniu kumhmei tu ramh khatna chabiu mak khe, tiki mi tuang experience ni. Ai kumna ntaw tu gandai di the, tingkum rei 7 plus di he, ai gay gandai de. Ki ai abu tut mang san thu ai kalum ma, kandih kalum ni kalum bam e. Ai kumna pension ta rap 2010 ganv khou ta ai pension ta the. Tingkum 12 dau the kalum guang. Warrior. Karopei nunc, pui nunc guay. Rav kalum ra khou, rav kalum ba khou rap guayna taanv success sw kathay thay the. Kum za, meic guayna guang a, kandihmei khang, Zeliangrongmei zat khang, mission khang, alau nunc chabun nunc guay khang, Ravguangc taanv ta ma kalum ra khou twna, kabai lana tingkum 12 the, hei tuang ministry ani taanv bam e, taw nganvna ai taanv bam e. Hei the atuang lou du ni ma. Apanty khou ai kumna, kaganv gaymei ganv ai service swna government khang ai tiipat kan the. Ntaw tu nai bam e, amik tangui kai mak khou tu Ravguangc khang ani athiuloulou bam sa tu. Kalum malung ni twna alungning machut bam the. Taw nganvna mi ta kai e. Sei Tuesday the, sei aniu warrior guay guang a kalum chamlou the. Sei ni kummei tuang, kandihmei guay khou salou ni e, aniu lung bammei panty hei. Nang khang akhang alung tu suaihiam mak khe. Kumna katina si nai bammei nang laatow kummei, nang lungctow kummei tei hei kum e Ravguangc tuang e. Ai rui ramh e, akai kakhun rui ramh e. Kau thak bammeipu Ravguangc rui na zaylou pw khou Ravguangc hym khang e twmei ta ai sa e. Ravguangc ta thuanc ku e. Ravguangc e ring bam e. Lwmloumei nunc ta kamei lungcduakna bam e. Sei kapouc rui ta kan sini Ravguangc rui kaikhun kaipouc swna kamei rui chang zaylou bam e twmei atuang khamhmei tuang message swna ai kumna salou the. Satuan sarilou nai twna kuaklou kummei ki Ravguangc rui kahym khou ta ai lung e twmei atuang panty nai machang lung bam tuang e. Salou tini, mpeyna thuanc ku e, nangniw tini mpeyna thuanc ku the. Mpeyna kha thuanc ku the, mpey ruina bauna kumna sa chuyna salou kan the, kinglouna bam gaymei kaguayna khatni mpeyna gangmei laatow ni the twmei lwm the. Kumna taw hei tingkum rik 7 kei e, thei rik 6 bu kei e tu thei, kalung da ngam mak ngang khat rui simrui swna kumna bammei tuang ganv azuh ni aniu tuang kandih khou naina bam the kummei ki gay taanv khang nang ruina taanv nina bammei paan khou na sa hei ni pum gayna ni bam tuang khang the twmei ta ni lwm gay the. Kumna pum gay rari gayna panty lungsing a nang rui tat gut khang mpeyna khat nang tuang taanv hei kakhatlouna bammei guay ni taanv tang rui tangmei pey swna bam tho twmei ta ni biak twna ni kumna salou ni the. Kumna kinglouna bam gaymei kaguayna khang ta ni mpeyna kha thuanc ku the. Kumna sai khang thu hei khou rui nganlou the, next khou rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the. Thuanc ku the, meic guayna tini thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.